impunzi z'abarundi babinyamata baragiye hamwe bashinga umugwi bise dufatane mu nda kugira ngo bashobore gufashanya mu bintu bimwe bimwe byo mu buzima busanzwe. Uwo mugwi ugizwe n'abantu 30 harimo abagabo, abagore, imisore n'inkumi. Umunywanyi wese w'uwo mugwi atanga intererano y'amafaranga ari hagati y'500 n'ibihumbi 2,500 y'amanyarwanda ku ndwi. Ayo nayo agafasha umunywanyi wese ashaka kuronswa ideni rito ku rugero rw'ayo amaze gutanga mu kigega cy'uwo mugwi. Kuri uyu w'Imana uheze genekerezo rya 16 z'ukwa 12 2018 Radio Peace FM yarishikiye Nyamata ahasanzwe habera amanama y'uwo mugwi aho yabajije uwurongoye Rukundo Christophe arico ciyumviro cavuye. Twebwe kubera twiyumvire gushinga iri tsinda musanzwe muzi yuko ino nta buryo dufise nta bushobozi dufise usanga umuntu ashobora kugwara ugasanga arabuze n'umuntu agenda kumuraba mugo ntibyari bwashike kenshi ini Nyamata mugabo ushobora gusanga umuntu ari mu bitaro aho muri ADPR ugasanga no munsi naka arashobora kugenda uwundi akagenda mugo ntibibe kuri programme twe twibira tuti rero none ko tubona ino hari umuntu ashobora gusanga yaronse twafungura uwundi akatubura ngo twogira umugwi abantu tuja hamwe twogira association vyo bibi kugira ngo ico umuntu yaronse ashobora gushira kuziko uwundi muntu nawe akinini bari abantu bari muri iryo n'icyahe nuko kuva turitanguye uko nababwiye byasanzwe bimeze ubu muntu ari muri twebwe ntashobora kugwara ngo aba ari uyigwaza cyagwazwe n'inshuti yiwe umuntu muri tsinda mu gihe agwaje canka agwaye dufata programme yo kumusura aho agwari kuva akingira utagushika asohoke hashobora kugera igihe usanga ni muhira iwe ari umumama atari kumwe n'umushinga ntaye wiwe naho nyene turi program twamira tuti uno munsi abana bo kwa naka bafunguye njewe ntabifise nk'umuyobozi w'iri tsinda tuvyandika muri group twarakireye ubuhoho twakireye group WhatsApp tuvuga tuti nakaragwaye ubu nyene wandika message bavuga ati nijenge muri matin nijenge muri midi nijenge muri soir muhira ninda za kuraba abana nijewe ico gihe rero usanga ata muntu usanga yibako ahubwo dukorera mu runani murakoze amafaranga dutanga ku munsi n'amafaranga bita ingoboka no kuvuga amafaranga ijana dutanga chaque semaine ijana no kuvuga amafaranga 3,000 ko turabantu 30 nk'ubu nyene uwo muntu yabuze n'ikintu yifashisha arashobora gati impigihumbi mbwenye tukimuhereza hama atanga inyungu y'amafaranga ijana ku isomene ico gihe acariha amafaranga 1,100 ku somene ikurikira hari ani mafaranga dutanga bita imigabane no kuvuga amafaranga umuntu yikotiriza kugira ni akena gusaba inguzanyo no kuvuga ingurane yisununuye duheze tuyimuhe ayo nari kuvuga ava ku mafaranga 500 gushika ku mafaranga 2,500 umuntu agize contribution neza mu kwezi akugira contribution y'amafaranga 10,010 no kuvuga amafaranga 2,500 kuvuga ku isomene aca 10,10 mu kwezi ayo mafaranga rero umuntu yagize contribution mu gihe akeneye kuyagurana arashobora kuvuga ati none jewe ndakeneye kugurana cyo tumuhereza amafaranga 10,010 akagenda kwisuganya akaza aratanga intérêt no kuvuga inyungu y'amafaranga 10 kwijana no kuvuga yuko mu mezi 3 aca ari 10,010 ku kwezi ushira ko 1,000 cy'inyungu mu mezi 3 ari 33,000 urumva se amafaranga arengeye ku muntu yagize ico yimarira. Nuko tubishikirizwa n'umwe mu banywanyi muwo mugwi Sandrine Mutuyisi atumenyesha ko umugwi dufatane mu nda waje hageze ngo kuko tuma baje hamwe bakarabana ari ugwaye canke wabuze umuntu bakamuserukako bityo umuntu akabona ko atari nyakamwe n'ahari mu buhungiro. Iri tsinda akarusho twarisanzemo nko kuri jewe sanzwe ndumudandaza ndacuruza utuntu duke rero hari igihe bigorana nko ku buryo umuntu aba afise ko tuba twagiye hamwe turi nk'abantu abantu 30 hari igihe ushobora kubura amahera makeya ugashobora kwiguriza muri iryo tsinda ukagurana bashaka kukugurana mu yo tuba twagiye dutanga kundwi ayo 500 rero ayo mafaranga ashobora kukuduza ku byo uri kurakora hama kandi ikindi ciza naco narisanzemo iri tsinda riratuma utaba umuntu uri wenyene nkuko dusanzwe turi impunzi urashobora kuronka turaronka abandi bavukanyi harimo abakuze batwegera ntushobora kuguma mu nzu uri wenyene waburaniwe uwo muri kumwe mu itsinda aba yamenye ikibazo ufise uri muhira wenyene rero baraguseruka ko barabimenya
babimenye hakiri kare, mbere ari nk'umwana yabuze na minervare canke akabura iyo karamu ntiyo kwicara muhira kandi hariho iryo tsinda, turegera abandi hama tugashobora gufashanya hagati yacu. Nico ciza nabonye muri iri tsinda turimo, urumva ni nk'uko izina ryayo ari dufatane mu nda, by'ukuri ni dufatane mu nda nyene, turashobora guhurira hamwe tukamenya ikibazo c'umwe wese hama tugafatana mu nda by'ukuri. Christophe Rukundo atwara uwo mugwi atera kamwe impunzi z'abarundi aho ziri hose ngo nabo baje hamwe mu migwi ngo kuko bituma begerana bagafashanya mu mahirwe no mu magorwa, ngo kuko n'ubundi baca umugani mu Kirundi ngo tubiri tuvurana ubupfu kandi ngo bagize umuryango. Tubamenyesha ko uwo mugwi dufatane mu nda wahawe uburenganzira bwo gukora hakurikijwe amategeko y'igihugu cy'u Rwanda biciye muri ONG ODRF yabahaye n'ibikoresho bakoresha bagitangura.